بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Séance numéro 16 sur le cours du calcul intégral niveau bac 2 sciences maths l'année scolaire 2022-2023. Nous allons passer au quatrième exemple dans la petite paragraphe concernant le calcul des aires. Cet exemple va nous être utile pour la paragraphe qui va suivre. Donc le plan est rapporter un repère orthonormé au IJ. Nous allons montrer que grand A, l'aire du demi-disque de centre O et de rayon R et A est égal à l'intégrale de moins R à R de la racine carrée de R au carré moins X au carré de X. Puis on va déduire que l'aire du disque de centre O et de rayon R est AD qui est égal à pi R au carré. Bien sûr ici l'unité d'air. Unité d'air. Bon, كنا شفنا هاد لا رولاسيون في ليكول بريمير كانوا حفظوها لنا قلنا المساحه ديال القرص هي بي ار كاري. دونك هذه الفرصه باش نديمونطريوها بالكالكول انتégral. Commençons maintenant la réponse. Tout d'abord, je vais schématiser cette situation. Je vais tracer un cercle de centre O et de rayon R et je vais travailler sur le demi-disque et calculer son aire. Voici notre figure. Bon, la partie coloriée en rouge, c'est le demi-disque de centre O et de rayon R que j'ai noté grand A. Bon, cette partie-là, ou bien ce domaine-là, il est délimité par cette courbe-là, que j'appelle CF, et l'axe des abscisses, et la droite équation x est égale à moins R, ici c'est moins R, et ici c'est plus R. Je répète, cette partie coloriée en rouge, elle est délimitée par cette courbe-là, ce demi-cercle, et l'axe des abscisses, et la droite équation x est égale à moins R, et la droite équation x est égale à R. Donc si je veux trouver la surface de cette partie coloriée en rouge, ou bien de ce demi-disque, donc je dois trouver la fonction qui donne cette courbe-là comme demi-cercle. C'est d'accord? Comme vous voyez ici, j'ai pris un point M de coordonnées x, y qui appartient à ce demi-cercle. Donc, la distance OM est égale à R. Et vous savez bien que la distance OM, c'est la racine carrée de x au carré plus y au carré. Ou bien on peut utiliser le théorème de Pythagore. Vous pouvez dire que OM au carré, c'est x au carré plus y au carré. Et OM au carré, c'est R au carré. Donc je vais écrire ça pour trouver, bien sûr, la fonction dont la courbe représentative est ce demi-cercle-là, que vous voyez ici. Donc soit le point M de coordonnées x, y, qui appartient au demi-cercle C1 de centre O et de rayon R. C1 et le demi-cercle de centre O et de rayon grand R. Donc, x au carré plus y au carré est égal à R au carré. Ceci implique que y au carré, pour trouver la fonction dont la courbe représentative est le demi-cercle, il suffit tout simplement d'écrire y en fonction de x. Donc c'est y au carré moins x au carré. Ceci donne que y est égal à la racine carrée de r au carré moins x au carré.
je peux dire OY est égal à moins la racine carrée de R au carré moins X au carré. Or, Y ici, il est toujours positif, car Y est positif. Tout point M qui appartient au demi-cercle que vous voyez ici, il a pour ordonnée un nombre positif. C'est bien d'accord? Donc, posons f de x est égal à racine carrée de R au carré moins X au carré. F est continu sur l'intervalle moins R plus R. Et sa courbe représentative CF est le demi-cercle que je vais noter, par exemple C1. Le demi-cercle C1, c'est celui-là. L'aire grand A et le domaine ou bien et la valeur du domaine délimité par la courbe C1 ou bien la courbe CF et l'axe des abscisses et les deux droites d'équation x est égal à moins r et x est égal à r, qui sont parallèles à l'axe des ordonnées. Par suite, cette r, c'est l'intégrale de moins r à r de la racine carrée de r au carré moins x au carré dx. Maintenant, on va déduire que AD, la valeur de l'aire du disque de centre O et de rayon R, et AD est égal à pi R au carré. Bon, on a AD, c'est 2 fois A. Parce que A représente l'aire du demi-disque. Donc l'aire de tout le disque, c'est 2 fois A, qui est égal à 2 fois l'intégrale de moins R à R de la racine carrée de R au carré moins X au carré dx. Ceci est égal, et je peux factoriser par R au carré, et je vais le faire sortir de l'intérieur du radical, ça donne R. Donc ça donne 2R, l'intégrale de moins R à grand R, de la racine carrée de 1 moins X sur R, le tout au carré dx. Donc pour calculer cette intégrale, je vais procéder par le changement de variable. Posons cosinus t est égal à x sur r. Je peux dire aussi sinus t est égal à x sur r. Moi, j'ai choisi cosinus t, c'est x sur r.
Donc, x est égal à r cosinus t. Ceci implique que dx sur dt est égal à r fois la dérivée de cosinus t, c'est moins sinus t. Donc c'est moins r sinus t. Ceci veut dire que dx est égal à moins r sinus t dt. Pour x est égal à moins r, on a cosinus t est égal à moins r sur r qui est égal à moins 1. Donc ça veut dire que t est égal à pi. Vous savez que cosinus pi c'est moins 1. Pour x est égal à r, on a cosinus t qui est égal à r sur r qui est égal à 1. Donc t c'est 0. Vous savez bien que cosinus de 0 c'est 1. Par suite, la valeur de l'aire du disque, c'est 2r fois l'intégrale de moins r. Donc, quand x est égal à moins r, t est égal à pi. Quand x est égal à r, t est égal à 0. De la racine carrée de 1 moins, on a dit que x sur r, c'est cosinus t. Donc, moins cos carré t. Fois dx. Dx, c'est quoi? C'est moins r sinus t dt. Puis je vais simplifier cette expression mathématique pour calculer l'intégrale facilement. Ceci est égal 2r, l'intégrale de pi à 0, 1 moins cos carré t, c'est sinus carré t, donc la racine carrée de sinus carré t, c'est sinus t. Car t appartient à l'intervalle 0pi. Dans l'intervalle 0pi, bien sûr, le sinus il est toujours positif. Fois moins r sinus t. Donc, ou bien, donc je vais les laisser moins r sinus t. Je vais modifier cette expression l'étape suivante. Et je vais mettre ici car t se trouve sur l'intervalle 0pi. C'est pourquoi sinus t est positif. Parce que normalement, la racine carrée de 1 moins cosinus carré t, c'est la racine carrée de sinus carré t. C'est la valeur absolue de sinus t. La valeur absolue de sinus t, c'est sinus t puisque t appartient à l'intervalle 0pi. Dans cet intervalle, le sinus est toujours positif. C'est d'accord? Donc ça donne moins 2r carré, l'intégrale de pi à 0 de sinus carré t dt. Bon, ici, on va se rappeler d'une transformation trigonométrique que vous connaissez déjà. Vous savez que le cosinus de 2t est égal à 1 moins 2 sinus carré t. Donc, sinus au carré t, c'est 1 moins cosinus de 2t sur 2. Donc, je vais le remplacer ici. Donc, ça donne... Je peux éliminer le signe moins, donc je vais écrire 2r carré, l'intégrale de pi à 0, de cosinus de 2t moins 1, au lieu d'écrire 1 moins cosinus de 2t, cosinus de 2t moins 1 sur 2. Donc, j'écris ici 2 dt et je peux réduire par 2. Ça donne r carré, entre crochets, la dérivée de 1 demi sinus de 2t, c'est cosinus de 2t. Moins t, la dérivée de t, c'est 1. Bon, ceci pris entre pi et 0. Ça donne r au carré, facteur 2. 1 demi sinus de 0, c'est 0, moins 0, c'est 0, donc 0 moins
Un demi-sinus de 2pi, c'est 0, moins pi. Moins pi, c'est pi, donc ça donne pi r carré. Ouais, النتيجة l'air d'un disque c'est pi r au carré. bon يحفظوها لنا في الابتدائي كانوا تيقول لنا المساحة ديال القرص راه هي بي ار كاري ما كناش تنعرفوا منين جات دروكا هي فرصة شفنا كيفاش تتديمونطرا. Ça y est, maintenant on va continuer notre cours, on va parler bien sûr des volumes, comment on va les traiter en utilisant les intégrales. Petit b, calcul des volumes. Calcul des volumes. Petit i, volume d'un solide. حجم مجسم. Volume d'un solide. L'espace est rapporté, donc maintenant on va travailler dans l'espace, parce qu'il s'agit d'un solide. Bon, l'espace est rapporté à un repère orthonormé ou IJK. Donc je vais écrire cette phrase. L'espace est rapporté à un repère orthonormé ou IJK, soit le couple AB qui appartient à R au carré tel que A est inférieur strictement à B. On considère un solide que je vais noter grand S entre parenthèses. C'est une surface. Non, c'est un solide. Solide. Bon, on considère un solide limité par deux plans parallèles au plan OIJ. Donc je vais ajouter ici S, puisqu'il s'agit de deux plans. Voilà. Les deux plans sont parallèles au plan OIJ. نشوفوا الشيما عاد نديروا l'étude ديال le solide. Voici notre solide. Voilà, le solide S. Les deux plans اللي تنتكلموا عليهم هو حنا واحد il est entre deux plans qui sont parallèles, qui est le plan اللي عندنا لتحت colorié en vert d'équation cartésienne Z est égal à A puisqu'il est parallèle au plan OIJ. Donc la cote dialo il y a A ou bien Z est égal à A. Peu importe X et Y, il suffit de prendre Z est égal à A pour trouver tous les points de ce plan colorié en vert. Ok, l'autre le plan qui lui est parallèle اللي هو هذا اللي رسمناه بالأحمر d'équation cartésienne Z est égal à B. حتى هو بدورو il est parallèle au plan d'équation Z est égal à A, l'ibdoro parallèle au plan OIJ. Donc l'objet ديالنا ou bien le solide ديالنا il est entre ces deux plans qui sont parallèles. كاين اللي لتحت اللي هو Z est égal à A واللي الفوق اللي هو Z est égal à B. داكشي علاش خدينا A inférieur strictement à B. Donc ce solide il est délimité par ces deux plans qui sont parallèles. محدود بهاد les deux plans. واحد لتحت علاش بحال نقولوا حاطينه فوق هذا لو بلون وداك لو بلون اللي الفوق اللي هو حدو من الفوق. سيوني داكور. Bon, nous voulons montrer que le volume de ce solide c'est combien? C'est l'intégrale de A à B de S de T dt. Donc je vais vous montrer S de T. هنا زدنا واحد la surface هنا que j'ai appelée S de T. هاد la surface elle est obtenue comment? خدينا le solide on a traversé ce solide avec un plan qui est parallèle à OJ. bien sûr ملي اخترقوا غادي يحدد لنا واحد المساحه. هذيك المساحه سمينا S de T حيت عندها علاقه بديك la hauteur T. بهذا le nombre T qui est compris entre A et B. la cote نقدروا نقولوا حنا la cote T. متفقين؟ اذا الى طلعنا هذه المساحه الفوق بطبيعه الحال طلعنا هذا لو بلون اللي هو كولوريي اون مارون طلعناه للفوق بتغيير هذه المساحه على حسب العوجاج اللي كاين عندنا هنا في هذا لو سوليد. دونك هذا المساحه مرتبطه بهذه لا فالور دو تي. هذاك الشيء درنا اس دو تي. سي داكور.
Donc on va montrer que le volume de ce solide, c'est l'intégrale, بحال قلتي la sommation, l'intégrale de A à B de S de T dt. يعني خدينا هاد المساحات كلهم بحال شي وراق وحطينا وحده فوق وحده وحده فوق وحده توصلنا لفوق، غادي نكونوا داك لو سوليد. وكل مساحه كيف تنحصلوا عليها بالتقاطع ديال هاد لو بلون، التقاطع ديال البلون مع لو سوليد. سي داكور. وماشي ضروري تكون اليبتيك، سي با اليبتيك فورسيمون. انا حاولت نرسمها بحال الشكل ديال اون اليبس، ولكن هي ماشي ضروري تكون اون اليبس. سيوني داكور. يلا on va commencer notre démonstration. Montrons que Vs, le volume de ce solide, et Vs, c'est l'intégrale de A à B de S de T dt. بعدا هذه الفكرة مقبولة عادية، يعني خصها لا ديمونستراسيون هي مقبولة. إلا خديتي هاد لي ترونش وصوميتيهم من A حتى ل B راه غادي تكون له سوليد. هاد الطريقة تنشوفوها في ديك لا ماشين ديال 3 دي دو 3 ديمونسيون. راه دخل اليوتيوب وتلقى دوك كتب غير ماشين 3 دي وتتشوفهم كيف تيقادو لي زوبجي. تيبداو بدي بلون، تيبداو تيقادو دون شاك بلون، تيقادو واحد لا سيرفاس تبقى تطلع بشوي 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 حتى الفوق وتتلقى لوبجي تقاد. اما يكون كاس ولا قرعه ولا اي حاجه، اي اوبجي تدير تخدموا لا ماشين ديال 3 دي بدي بلون باراليل بحال هذا الشكل هذا. تبقى تطلع حتى الفوق. راه كتبين نصيفط لك نوريكم شي فيديو، ولكن خفت لي يقول لي ما عندكش الحق يعني تاخذ لا فيديو لانه ما ديالتكش. هذاك الشيء علاش هما راه نجيب لكم فيديو وتشوفوا هذه العمليه يعني بلا ماشين ديال 3 دي تشوفوا تفهموا الفكره مزيان. دونك هذه مساله بعدا اللي اصلا مقبوله، دونك خصنا غير لا ديمونستراسيون ديالها. دونك كيس كون فا فير، اون فا بروندر bien sûr une fonction V de T, une fonction V, V تعني volume, une fonction V de T, c'est l'ensemble des points qui appartient au solide, يعني مجموعة ديال النقاط اللي تنتمي لهذا السوليد هذا et qui sont compris entre les deux plans parallèles. Le plan d'équation Z est égal à A et le plan d'équation Z est égal à B. Donc je vais écrire cette phrase. Comme vous voyez, ici j'ai écrit soit V de T, l'ensemble des points qui appartiennent à ce solide et qui sont compris entre les plans d'équation Z est égal à A. هنا خديت Z est égal à T باش هذيك T إلا طلعت تحت وصلتها لهنا لهذا B بيولي عندي تو لو سوليد. متفقين؟ إذا دروك أنا خدام غير في من Z est égal à A حتى Z est égal à T، يعني خدام غير في هاد لا بارتي اللي بين لو بلان colorié en vert et le plan colorié en marron. صافي متفقين؟ دونك في هاد لا بارتي غادي ناخذ واحد لا ترونش، واحد الطريف من لو سوليد. داك الطريف بيكون مكون من واحد من زد، من لو كوت زد ايتيغال تي زيرو و زد ايتيغال تي زيرو بلس اش باش نخدم بلي ليميت. دونك من ناخذ واحد الطريف صغيور بحال هكا. الطريف من السوليد هنا لتحت بتكون عندنا لا فالور تي زيرو، الارتفاع تي زيرو او بيان لا كوت تي زيرو، وهنا بتكون لا كوت تي زيرو بلس اش. وهذا لو مورسو راه il appartient à ce solide. متفقين؟ Donc je vais écrire ça. Comme vous voyez, j'ai écrit ici soit T0 qui appartient au segment AB, le segment AB à A, la cote Z est égale à A, telle la cote Z est égale à B. هنا عندنا لو سيغمون AB. بحال قلتي العلو ديال هاد لو سوليد. Donc soit T0 qui appartient à AB et H qui appartient à R étoile plus, un nombre strictement positif, tel que T0 plus H va appartenir aussi au segment AB. يعني خدينا واحد البتي morceau de ce solide. هنا عندنا لا كوت T0 وهنا عندنا لا كوت T0 plus H. بغينا نشوفوا دروكا لو فوليوم ديال هاد البتي سوليد اشنا هو. دونك الا بغينا نعرفوا لو فوليوم ديالو تنشدو في هاد الصوره بحال دروك، في هاد الصوره تنشدو لو فوليوم ديال سوليد من زد ايتيغال ا حتى ل تي 0 بلس اش، ونقصو منه هاد الفوليوم اللي هو من زد ايتيغال ا حتى ل تي 0. متفقين؟ جو ريبيت،
دونك الا بغينا نعرفوا لو فوليوم ديال هذا البتي مورسو اللي قلنا غادي ناخذوا الفوليوم ديال لو سوليد c'est-à-dire V T0 plus H moins V de T0. Le volume V de T0 plus H يعني هذا الفوليوم اللي درت بالخضر هنايا من هنا حتى للفوق موان الفوليوم اللي بالاحمر وبيعطينا الفوليوم ديال هذا البتي مورسو. صايون داكور. Donc je vais écrire cette phrase. Comme vous voyez, j'ai écrit ici le volume du morceau de solide formé par les points de S qui sont compris entre les plans d'équation Z est égal à T0 et Z est égal à T0 plus H. يعني تنهضر على الطريف هذا. هنا البلان اللي تحت d'équation Z est égal à T0 والبلان اللي الفوق d'équation Z est égal à T0 plus H. Donc le volume ديال هذا الطريف هذا هو الفوليوم ديال T0 حتى T0 بلس H نقص منه الفوليوم ديال حتى T0 بيعطيك هذا البتي مورسو. هاي اللي كتبنا هنايا. يلا دروكا رد معايا البال مزيان. دروكا غادي نعاودو نتكلموا عاد على هذا البتي مورسو. عنده واحد الفوليوم كي قلنا وهذاك الفوليوم هو VT0 بلس H موان VT0 V2 T0. نعاود دروكا نديرو ليه واحد لونكادرومون. رد البال معايا. دروكا انا غادي نكبر داك البتي مورسو يقدر يكون داير بحال هكا. هادي عندنا S de T0 بلس H هاد المساحة اللي هنا وهنا هاد المساحة اللي هنا S de T S de T0 متفقين؟ ولا يقدر يكون داير هكا تكون عندنا المساحة اللي تحت كبر من المساحة اللي الفوق. هنا عندنا S de T0 بلس H وهنا عندنا S de T0. بون نشوفوا لا بروميير سيتوياسيون هادي. تنهضري على هاد البتي مورسو هذا غير كبرتو هنا باش تبان لك الفكره مزيان. دونك هاد البتي مورسو اللي داير بحال الشكل ديال الزلافه نقدروا نحطوه في واحد السيلندر نقدروا اونكادريو بواحد السيلندر. ها هو كيف دروك هاد السيلندر يقدر يكون داير بحال هكا نحطوه في وسط السيلندر. دونك هاد البتي مورسو نقدروا bon son volume il est inférieur au volume de ce cylindre ou le volume ديال ce cylindre puisque قلنا هاد المساحه اللي هي الكبيره وغادي نعتبروا هذه هي لا hauteur h. دونك الفوليوم ديال السيلندر بيكون هو h fois la surface de base S de T0 plus H. Donc le volume ديال هاد لو solide ou bien ديال هاد البتي مورسو راه inférieur à H fois S de T0 plus H حيت عندنا هنا S de T0 plus H هي المساحة الكبيرة وهملنا هاد S de T0 المساحة الصغيرة. وتاني الفوليوم ديال هاد لو بتي مورسو كبر من هاد الفوليوم اللي لا باز ديالو هاد المساحه الصغيره فولا هوتور. ها هو واحد البتي سيلندر غادي نرسمو لك هنا لداخل. هاد لو بتي سيلندر كي كولوري اون فير المساحه ديالو هي اس دو تي 0 بلوتو لو فوليوم ديالو هي اس دو تي 0 فوا اش ou bien h fois t de 0. Donc le volume ديال هاد لو بتي مورسو il est compris entre le volume colorié du cylindre colorié en vert et le cylindre colorié en rouge. Le cylindre colorié en vert, son volume c'est H fois S de T0, مساحة القاعدة في الارتفاع. Et le volume du cylindre colorié en rouge, c'est H fois S de T0 plus H. وهنا بيوقع العكس. هنا لو سيلندر الصغير هو هذا. ولو سيلندر الكبير هو هذا. دونك كي غادي نعبروا على هذا الشيء دونك غادي نقولوا H fois S de T0 بالنسبة للوضعية الأولى H fois S de T0
est inférieur au volume de ce petit morceau, les V de T0, V de T0 plus H moins V de T0, qui à son tour inférieur au volume colorié en rouge, les H fois S de T0 plus H. S de T0 plus H. هادشي correspond لهاد الوضعية الأولى هادي. دونك بالنسبة للوضعية الثانية عندنا toujours V de T0 plus H moins V de T0. Il est compris cette fois-ci entre H fois S de T0 plus H et H fois S de T0. Voilà. هادشي تيشكل الوضعية الثانية. هاهي ديال هادي. متفقين؟ حيت راه كي قلنا هاد البتي مورسو اللي عندنا الفوق يمكن يكون لا باز ديالو للفوق كبر من لا باز اللي لتحت اولا لا باز اللي للفوق صغر من لا باز اللي لتحت. وهادشي اللي درنا هنايا. صافي يلا نكتبوا هادشي. Bon, regarde ici, j'ai écrit le résultat de notre explication. Bon, j'ai dit ici, ce volume est encadré. Petit morceau. Ce volume est encadré par les volumes des cylindres de hauteur H. Les cylindres ont les hauteurs de hauteur H. Le solide براسو راه la hauteur ديالو هي H. علاش هذا le petit morceau حيت هنا عندنا T0 وهنا عندنا T0 plus H. إلا خديتي لا hauteur T0 plus H نقصتي منها la hauteur T0 بتعطيك H. C'est d'accord. Donc ce volume est encadré par des volumes des cylindres de hauteur H et des aires de base respectives S de T0 et S de T0 plus H. إلا كان لا باز اللي S de T0 إلا كان صغر من لا باز S de T0 plus H donc le volume ديال le volume bien sûr rapporté à cette base les H fois S de T0 va être inférieur à V de T0 plus H moins V de T0 qui est à son tour inférieur à H fois S de T0 plus H. هنا عندنا le petit cylindre de base S de T0 هنا عندنا le grand cylindre de base S de T0 plus H اللي شرحنا. ولا كان العكس إلا كان عندنا داك المورسو داك الطريف اللي عنده الفوق لا سيرفاس ديالو صغر من داك لا سيرفاس ديال لا باز يعني S de T0 plus H inférieur à ou égal à S de T0 donc le volume ديال هذاك le petit morceau اللي هو VT0 plus H moins VT0 il est compris entre H fois S de T0 plus H c'est-à-dire le volume du grand cylindre وهنا le volume du petit cylindre أنا خصني ندير S de T0 je m'excuse S de T0 واخا دروكا غادي نبقاو غير مع الاولى غنخليو هذيك الثانيه من بعد واخا غادي ندير لها هكا وندير لها كوبيي ونحيدها دابا نرجع لها دونك bon on a dit que VT0 plus H moins V de T0 compris entre H fois S de T0 et H fois S de T0 plus H donc je divise tout par H احنا غادي نقربوا من الريزولتا S de T0 elle est inférieure à V de T0 plus H moins V de T0 sur H غير نديرو الليميت هادشي تيفكرنا في الديريفي دابا تشوف S de T0 plus H غادي نقصو S de T0 من tous les membres بتولي عندنا 0 inférieur ou égal à V de T0 plus H moins V de T0 sur H moins S de T0 qui est inférieur بلاتي نحيد هذا نزلو شويه لتحت qui est inférieur à S de T0 plus H moins S de T0.
j'ai retranché S de T0 de tous les membres. Donc, et on va garder ce résultat. هذا. رانا دركا لا سيتوياسيون الثانيه احنا غادي ندخلوها هي اللي قلنا قبيله هي هذه. Si S de T0 plus H inférieur ou égal à S de T0, alors H fois S de T0 plus H est inférieur ou égal à V de T0 plus H moins V de T0, qui est inférieur à son tour à H fois S de T0. Je vais faire la même chose. Donc, je vais diviser le tout par H. V de T0 plus H moins V de T0 sur H compris entre S de T0 plus H moins ici S de T0. Je retranche S de T0 de tous les membres. S de T0 plus H moins S de T0 qui est inférieur ou égal à V de T0 plus H moins V de T0 sur H moins S de T0 qui est inférieur qui est inférieur à S de T0 moins S de T0, c'est 0. C'est d'accord? Donc, a dit le résultat tenu. Donc, il a dit le résultat l'oula ma'tania, ça va donner le résultat suivant. C'est que la valeur absolue de V de T0 plus H moins V de T0 sur H moins S de T0, elle est inférieure ou égale à la valeur absolue de S de T0 plus H moins S de T0. Par conséquent, هذا الريزولتا اللي بنكتب تيجمع les deux résultats précédents. Valeur absolue de V de T0, ça c'était de T0 plus H moins V de T0 sur H moins S de T0 est inférieur ou égal à la valeur absolue de S de T0 plus H moins S de T0. Et comme on a supposé que la fonction S, c'est-à-dire la surface, elle est continue sur A, le solide, il est continu. Donc, limite quand H tend vers 0 de S de T0 plus H, c'est S de T0. Par conséquent, limite d'IL V de T0 plus H moins V de T0 sur H est égale à S de T0. Ça veut dire que la fonction V il est dérivable sur le segment AB. Et sa fonction dérivée, c'est S de T. Puisqu'il est dans la limite d'IL a dit, S de T0. Donc ça veut dire que la fonction est dérivable et sa limite et sa fonction dérivée c'est S de t. Donc on va écrire ça. Et comme on a supposé que la fonction grand S est continue, c'est-à-dire la surface, est continue sur le segment AB, alors limite quand H tend vers 0 plus de S de T0 plus H est égal à S de T0. Ceci implique que limite le rapport ça tend vers S de T0. Cela veut dire il y a la définition de la fonction dérivée. Donc par suite, V est dérivable sur AB. Il est dérivable
sur le segment AB, et quel que soit T appartenant à ce segment, V' de T est égal à S de T. Donc la fonction V est une primitive de la fonction S. Ceci veut dire que V est une primitive de la fonction S qui s'annule en A. حيث إذا درنا l'intégrale de A à A راه بنلقاو est égal à 0. متفقين؟ هذيك الساعة بكل la hauteur c'est 0. Le solide اللي عنده la hauteur est égal à 0. Bien sûr, ça veut dire que V s'annule en A. Par conséquent, quel que soit T appartenant au segment AB, V de T n'est que l'intégrale de A à T de S de X dx. L'intégrale de A à T de S de X dx. يعني الا بديت تحط دوك لي سيرفاس ديال دوك لي بتي مورسو اللي حسنا عليهم التقاطع ديال دوك لي بلون باراليل à l'axe OIJ ou bien au plan de base OIJ حطينا واحد فوق واحد حتى الفوق راه بغينا نكونوا l'objet ديالنا كامل. C'est d'accord? Donc maintenant on va écrire notre propriété au théorème. هنا باش ما ننساش نزيد l'unité de volume ماشي l'unité de la surface, unité du volume, UV. UV est l'unité de volume. وحدة قياس الحجم. Unité de volume. Un unité de volume, c'est la norme du vecteur I fois la norme du vecteur J fois la norme du vecteur K. Bien sûr, c'est le volume de ce cube. Bien sûr, les dimensions de ce cube sont la norme du vecteur I, la norme du vecteur J et la norme du vecteur K. Leur produit donne l'unité de volume. يعني ملي تيكون عندنا واحد لو سوليد وبغينا نحسبوا لو فوليوم ديالو تنقولوا شحال من مره تيساوي هذا الفوليوم unité هذا. متفقين؟ Donc on va écrire notre propriété. Bon, قبل ما نكتب هذه لا propriété نزيد واحد لا petite conclusion. قلنا V de T est égal à l'intégrale de A à T de S de X dx unité de volume. Donc V de B اللي هو الفوليوم ديال لو سوليد كامل V de B c'est l'intégrale de A à B de S de X dx. Donc نكتبها. Conclusion si vous voulez. V du solide, le volume du solide, غادي نديرها لتحت. Volume du solide, c'est l'intégrale de A à B de S de X dx. Ou bien S de T dt بحال بحال. Ça y est, donc à la propriété هي هذه. L'espace est rapporté à un repère orthonormé OIJK, soit AB appartenant à R au carré tel que A est inférieur strictement à B. On considère un solide S limité par deux plans parallèles au plan OIJ. Le plan de cote A d'équation Z est égal à A. Le plan de cote B d'équation Z est égal à B. Si S de T est l'aire de l'intersection de ce solide avec tout plan parallèle à OIJ de cote T, alors
le volume Vs de ce solide, et Vs c'est l'intégrale de A à B de S de T dt. Ça y est, donc il a بيتقلب على الفوليوم ديال واحد السوليد تتشوف S de T, c'est-à-dire تقدر définir S de T, la surface ديال دوك ديال en fonction de T, T c'est la cote fois dt. Donc si tu intègres cette partie, tu vas trouver le volume. كيفاش غادي نلقاو هذيك لي سيرفاس؟ هذاك الشيء غنشوفوه في التمارين، حيت كتبين نشرحها لك ولكن ما عنديش لي زوتيل باش نشرحها، سي خصها التمارين. Et alors on va ajouter un cas particulier قبل ما ندوزو les exemples. Cas particulier des solides. غادي نخدمو بزاف بهاد لي cas particuliers. غنشوفوا شنو هو هاد لو cas particulier. Voici notre cas particulier. Bon, l'espace est rapporté à un repère orthonormé ou IJK. F est une fonction continue sur le segment AB, A inférieur strictement à P. Et CF, sa courbe représentative dans le repère OIJ. La fonction F, là, la représentation graphique sur le repère OIJ, ou bien dans le repère OIJ. Si on fait tourner, je crois que ER ici, si on fait tourner la surface, ou bien l'air, la surface délimitée par la courbe CF, l'axe des abscisses et les droites d'équation x est égal à a, x est égal à b, c'est que la partie qui est à l'intégrale de a à b de f de x dx. Donc on obtient un solide solide de révolution, مجسم دوراني، حيت حصلنا عليه بديك الدوره ملي دورناه على l'axe bien sûr des abscisses. دورنا دورة واحدة. Si on fait tourner la surface délimitée par la courbe CF, l'axe des abscisses et les droites d'équation x est égal à a et x est égal à b, on obtient un solide de révolution de volume V. بندير entre parenthèses un seul tour. درنا غير دورة واحدة. Un seul tour. يعني من 0 حتى 360 degrés. Nous allons montrer que le volume obtenu de ce solide, c'est pi fois l'intégrale de a à b de f de x le tout au carré dx. واخا نشوفوا بعدا la situation في GeoGebra. يلا شوف معايا هنايا. بون انا خديت واحد لا فونكسيون باش تجي بحال هاد الشكل هكا. f de x est égal à racine carrée de x plus 1 puis plus 2 x compris entre 1 et 6. عطاتني هاد المورسو هذا. هذه هي لا كورب ريبريزونتاتيف ديال لا فونكسيون اف. ردوا معايا البال لانه ملي تكون تتكلم الحركه ديال اللي تشوفوها تتكون ما مقاداش مع الصوت ديالي. ردوا معايا البال. دونك اش درت؟ حصلت على هاد لا سيرفاس هادي. كي درت حصلت عليها والو مشيت خلبتي على الانتيغرال دو ا دو 1 à 6 de f de x dx وتعطيني هاد لا سيرفاس. متفقين؟ دونك هنا غادي نجي وغادي ندير واحد العمليه باش نحصل على داك لو سوليد دو ريفولوسيون. تنكتب هنا سيرفاس، الا باقي تنتذكر تنكتب هنا السيرفاس. ها هي السيرفاس. تعطيني تيقول لي شنو السيرفاس بغيتي دير بلاتي ما كاينش فين دخل لي واحد لا فينيتر في اليسار، ما كايناش عندي هنايا. بلاتي نوقف حتى نشوف ديك لا فينيتر. ها هي غتشوفوا معايا هنايا. كتب لي هنا هاد لا فينيتر اللي ما كانتش باينه قبيله حتى كبرت ليكرون. سيرفاس اونغل. دونك غادي ندير ليه هنا لا فونكسيون ديالي. هاهي غادي نكتبها. غادي نكتب ليه اف دو اكس. غادي ندير اف دو اكس. فوالا اف دو اكس. وهنا تندير لونغل اللي عندي هنا هو الفا. دابا تشوفوا علاش درت هنا واحد الكيورسور. هذا واحد الكيورسور تحكم ليا في هاد لونغل الفا. فوالا انا غنكتب الفا وندير اونطري. غادي نوريكم الصوره. الا ردوا معايا البال هنا غادي نحيد هذا لا فينيتر وغادي نخلي ليسباس. هنا عندنا خدامين دروكا في ليسباس. غادي نوريك لا فونكسيون ديال لا كورب ديالي هي هذه. شتيها؟ ها هي بالاحمر هنايا. متفقين؟ دونك غادي نحرك هاد لا كورب باش ندور دروكا ديك لا سيرفاس على هاد لاكس دي زابسيس اللي هو بالاحمر. هذا هو لاكس دي زابسيس. لاكس اللي بالخضر هو لاكس دي زوردوني، ولاكس كي لوي فيرتيكال
او بيان لاكس زد هو هذا، شتيه هو لاكس دي زد. تفهمنا؟ بلاتي نعاود تاني نحيد دروكا ندير واحد اللعيبه هنايا بلاتي. اسمحوا لي دروك غادي نحيد هاد لابارتي هادي ونخدم في ديمونسيون 3. هنا دروك هادي كيغسوغ اللي تنحرك تندور به ديك لا سيرفاس اللي قلنا ولا لا كورب، نقول هي لا كورب سي باش تعطيني المجسم. هاو هاي تعطيني 360 دوغري. بلاتي نحيد دروك هادي فوالا. شتيه دروكا ملي دورت بون ملي دورت سميتو لا فونكسيون الى انجوندري ان فوليوم، كونت لنا واحد الفوليوم واخا خاوي من الداخل ولكن راه كاين داك الفوليوم. داكشي علاش قلت لك انا تندور لا سيرفاس، الا دورت لا سيرفاس بتعطيني الفوليوم، تعطينا المجسم عامر من الداخل. فوالا تنقولوا بانه داك الفوليوم الي انجوندري بار لا فونكسيون اف، مكون من لا فونكسيون اف ou bien la courbe représentative de la fonction f. بون هذا المجسم تيتسمى بون لو سوليد دو ريفوليسيون، حيت تكون بطريقه ديال الدوران ديال دوره واحده، تيتسمى سوليد دو ريفوليسيون. بون هنا نحاولوا نقربك من الصوره. بون عندنا لو روبير دو ليسباس اللي هو او اي جي كا، احنا خدامين في لا فونكسيون ديالنا في لو روبير او اي جي. voici sa courbe représentative CF. donc هنا عندنا par exemple un point d'abscisse x et d'ordonnée y اللي هو f de x. درنا ان تور ديال هاد لا كورب سي اف اوتور دو لاكس دي زابسيس وعطاتنا هاد لوبجي هذا اللي هو سوليد دو ريفوليسيون، حيت حصلنا عليه عن طريق الدوران. دورناه دوره واحده، دورنا هاد لا كورب، ونورمالمون باش يكون رومبلي تيخصنا نقولوا دورنا لا سيرفاس. دورنا لا سيرفاس اللي بينت لك في الجيوجيبرا، دورنا ديك لا سيرفاس باش تعطينا واحد الفوليوم اللي هو عامر. تنقولوا بان هذا لو سوليد دو ريفوليسيون il est engendré par la courbe CF، يعني مكون من هذا لا كورب CF هي الحافه ديالو. فويي دونك ملي تندورو chaque tranche il est sous forme d'un cercle. هنا تتبان لك sous forme elliptique ولكن هي il est circulaire. تخيل معايا دورتي هذه النقطه autour de l'axe des x، إذن بتحافظ على نفس المسافة بينها وبين هاد لو سونتر. دونك هنا عندنا بيان سور ان ديسك، وشفنا في البداية ديال هاد لا سيونس l'aire d'un disque. l'aire d'un disque c'est pi fois r au carré. هادي إلا كان لو غايون هو r، أما هنا بالنسبة لينا لو غايون هو لا فالور ابسولو دو اف دو اكس. بحال دروك إلا كانت اف دو اكس إيكال موان 3، لا فالور ابسولو دو موان 3 سي 3. Donc le rayon le disque c'est la valeur absolue de f de x. Donc il a درنا pi r carré بتولي pi fois la valeur absolue de f de x le tout au carré. Donc ما كاينلاش كاع نديرو la valeur absolue، نديرو غير f de x le tout au carré. Donc je vais écrire ça. Donc il a درنا l'intégrale de a à b ديال bien sûr ديال S de t قلنا هي S de t هنا لا سيرفاس اللي عندنا هنا هي pi r carré ou bien pi f de x le tout au carré. donc بتولي l'intégrale de a à b de pi f de x le tout au carré dx، و بي بتخرج على برا وبتعطينا هذا الريزولتا هذا اللي بغينا. سهل نلقاوها لانه دوكا شفنا كيفاش نلقاو لو فوليوم دون مانيير جينيرال. هو l'intégrale de a à b de S de t dt ou bien de S de x dx. اشنا اس دو اكس؟ هي ديك لا سيرفاس ديال ديك لا ترونش اللي عندنا بحال هادي.
Et là, dans l'exemple, la tranche, elle est toujours circulaire. Donc, la tranche, elle a la forme d'un disque. Au disque, déjà, on a l'air de pi r carré. Donc, je vais écrire ça. L'air d'un disque, d'une manière générale, d'un disque de rayon R est pi R carré. Donc, l'air du disque de rayon, la valeur absolue de f de x, et notre la valeur absolue, c'est le rayon positif. Et pi fois f de x, le tout fois la valeur absolue de f de x, le tout au carré. C'est-à-dire pi f de x sans valeur absolue, le tout au carré. Et d'après la propriété qu'on a vue, qu'on a démontrée dans cette séance, le volume de ce solide, c'est l'intégrale de A à B de pi fois f de x, le tout au carré dx. C'est-à-dire le volume de ce solide, ou bien Vs ou bien V, c'est pi, je peux faire sortir pi à l'extérieur, fois l'intégrale de A à B de f de x, le tout au carré dx. Donc, on a un disque de révolution, ou bien un solide de révolution, on a la fonction qui est la révolution, le volume de pi fois l'intégrale de A à B de f de x au carré, le tout au carré, fois dx. Ou A au P, les exercices. C'est d'accord? Donc je vais écrire cette propriété. La voici, et incite l'unité d'air, l'unité de volume, je m'excuse, unité du volume. L'espace est rapporté à un repère orthonormé ou IJK. F est une fonction continue sur un segment AB tel que AB est inférieur strictement à B. Et F sa courbe représentative dans le repère OIJ. Le volume du solide engendré par la rotation de la courbe CF autour de l'axe des abscisses un tour complet, Dawra Kamila, et il est donné par la formule V, ou bien VS, qui est égal à pi fois l'intégrale de A à B de f de x, le tout au carré dx, unité de volume. Et on va s'arrêter là, et on continuera la prochaine fois, Inch'Allah. On a donné des exemples d'application sur le calcul de certains volumes. Alors, à très bientôt.